Kei lianpi, kei lianpi. Medium na. Mipite thapia dingin kiging mahmah ta uh hi. Tua-in ah player-te khat le khat khut kilen ding uh a, tua khit zawh ciangin ah bawlung final match hong kipan ding hi ta hi. Tulaitak a i muh player-te pen New Dalkhai player-te hi. A kipan kipan maw? New Dalkhai lam panin ah line up hong gen ning. Kung pang dingin ah Naukhual, a bek ah Cinliankhai, Khaino, tua khit zawh ciangin ah taklam ah Cinmuan, veilam ah Lakthang, a lai ah Boya, Kapsianmung, Boya le Cinliankhai. Ding hi a laizang ah Ok, sorry. Line up khatvei hong gen pha kik ning maw? New Dalkhai lam panin ah kung pang pen Naukhual hi. A bek ah Cinmuan, Lakthang, Khaino le Boya hi ding hi. A laizang ah Hawla, Dingte le Tuangkhai hi-in ah, a mai ah Suino, Sangpi, Sanga, amau teng hi ding hi. Phaiza lam panin ah line up pen nambat 32 Kapsing kung pang hi-in ah, bek ah Khuplian, Senpu, Lamtawng, Sangpi ding hi. A lai ah Biakkhai, Sawmboih, Kamtungnung, a mai ah Darsiankhai, Mangmung le Kamtuang te hi ding hi. Tuni mipi in ah online panin nuamtak i et theih nadingin ah live hong khahsak pen Matthew Khaitawng le U Thangbawi te hi. Camera hong letsak pen kuan lai ah a dingte pen Khaipi te hi-in ah, hiah taklam ah camera khat tawh Bawipi, Enkhai cihte ahi hi. Leitung gam tuamtuam panin ah Zomi Cup pen kilunglut tekin ah a en mipi zong tam mahmah ahih manin nakpi takin lungdam hi. Player te a dingin ah zong thangah huai mahmah hi. A phual ah a en zong mipi 2000 dektak pha hi. A pua a nuai ah a kawm a om teng tawh 2000 val lai inteh. Ok, player te kuan sungah lut ta hi. Khut beng ziazia nei le. Leilate khat le khat khut hong kilen uh in ah, sa lo in kimawlna hong kipan ding hi. New Dalkhai lamte in ah a mipite uh omna mailamah kung hong la masa ding a, Phaizate in zong tua bangmah in ah amau mipite omna mailamah mun hong la masa ding hi. Captain te, ref te kiangah hong pai kik ding uh a, New Dalkhai a dingin ah Captain Boya Kam Sian Mung, number 12 hi in ah, Phaiza a dingin ah Captain Kam Tuang, number 21 hi ding hi. Amaute gel pen a min patna uh zong kibang in ah, a number uh zong kilehbulh lian hi. Mipite kuamah kuan sungah lut zekzak lo in ah, tutna khawhna mun hoih tak la ding hi hang. Mipite hih taklam, veilam i lusuk ciang veilam nawl ah a tunglam ah zong tutna pawlkhat awng lai maw? Tua khit zawh ciangin ah a nuai ah zong tutna pawlkhat awng lai ei. A sang deuh pan a en nuamte zong mun pawlkhat awng lai. Tua khit zawh ciangin ah i taklam, New Dalkhai, New Dalkhai mipite in hih lamah a tung deuh pan zong tha kipia thei maw? Ina, a dangte pen i ut i utna kitu thei. Theilei player te zong ina, mipite zong ina final en dingin kiging mahmah in om lai maw? Tham lo ina, Vukthil lam pan zong mipite om lai ina, tun final match thungetna khit zawh ciang ina hong kipan ding uh hi. New Dalkhai sapte tutna zong a nung lamah tawm nong sawnsak. New Dalkhai sapte tutna zong a nung lamah tawm hong sawnsak vung aw. Mipi a tung lamah omte ina nuam takin a kima i muh theih nading maw? Tuni final match pen muhnop mahmah ding ahih manin ah, bawlung a paina setkan khat zong i mit panin ah kipelhsak nuam lo ahih manin ah, Phaiza lam panin ah bawlung hong ngah masa ding uh hi. Biakkhai, Sawmbawi. Cimbawi in a lawn suk. Sanga. Singno. New Dalkhai lam panin ah out hong lawn ding hi. Kipat zawh minute 1 cin lai-in a pang lamah nih vei out ta hi. Ball a sui. Zanin ah a pang lamah pai hi. Senpu. Antonio. Aino. Lakthang. Tawngkhai, Tawngkhai in ah a nung lamah Khaino pia phei kik. Khaino lian in ah Saicheng, Boya. Khuplian, Biakkhai, Lamtawng, Lamtawng in ah bawlung khekhem lai. Tua Senpu pia. Senpu in ah mai sui to. Kamtuang in biak. Mongmang. Kamtuang tawh kipia. Oh. Captain armband na kipia khiai. Lakthang in ama sui to. Ahi zongin ah bawlung a pang a leng ahih manin out hi. Haiza lam panin ah a ong lawn suk ding hi. David. Sangpi in ngah, ka tung nung deuh suk David tawh kituak. Biakkhai, Biakkhai in a mai-ah Sawmboih pia, Sawmboih in bawlung khekhem lai. A nungah pia kik, Biakkhai, Biakkhai in bawlung kai. Oh, Sawmboih, Sawmboih tawh. Oh. Suino, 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 Suino. Suino, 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 vei lam tawh. Oh! Dingte. Suino. A khut uh kibeng ai maw. Tua kipat zawh minute 5 mai in ah Suino in a vei lam tawh goal ah nih vei a kickna hi in ah, ahi zongin goal sungah lut nai lo hi. Khaino. Lakthang. Lakthang a mai-ah Dingte pia, Dingte in bawlung kaipih sawm, ahi zong tawh bawlung kap tung nungin suikhia. Ahi zongin Dingte in khoih khai manin ah Phaiza lam panin out ong lawn suk ding hi. Linesman in muidal khai. Phaiza in lawn ding hi zaw. Dingte, Dingte in khem. Phaiza lam panin out phiat khia. Tukum Zomi Cup kimawl dan pen schedule hoih mahmah hi. Ni li sung kimawl in ah, ni khat panin ah ni nih pen group stage teng kiman in ah, a ni thum ni ciangin ah shongthuat tawh quarter final tawh semi final tawh kiman in ah, final ni pen nitak nai 4 in kipan in ah, a thumna kituhna le final bek ahih manin ah, huai pen muhnop mahmah hi. Kum dangte in ahih leh pen zingsang lam in ah semi final kisui in ah, nitak lam a thumna kituhna le final champion kituhna ahih manin ah, deih bangin tha nawn lo hi. Ahi zongin ah tukum pen thathak vive ahih manin ah, nakpi takin muhnop in ah tha thei mahmah uh hi. Ka pau kawmkawm in ah New Dalkhai in goal khat ngah nadingin ah Phaiza kung lamah sui to hi. Khuplian, Khuplian in a mai-ah Mungmang pia. Ahi zongin Cinmuan in dal, Mungmang in delh ei. Khaino, Khaino in phiatkhia. Phaiza lam pan mah in ah khatvei a ong lawn suk lai ding hi. Naukhual. Naukhual mi hong en to hi, Thian in ah. Cinmuan a to hi, Cinmuan a mai-ah. Tuangkhai tawh kituak, a nungah Boya pia kik, Boya in. Khaino pia. Khaino in ah Lamthang pia to. Lamthang Hola. Hola. Sangpi tai ding pia. Sawmbawi. Sawmbawi a vei lam tawh khit tawh lai zong a Mungmang. Boya in a lu tawh phiatkhia. Suino. Suino sanga tai ding pia, ahi zong Khuplian a om tawh dal ziau. Ahi zong Sawmbawi, Sawmbawi a nungah pia kik, Lamtawng. Phaiza bek ah Senpu le Lamtawng kituak pen. Taisin kuakua in hauh ding haksa sa mahmah in ah, goal tam ka na het lo hi. Biakkhai in a mat bawh to. Bola. Dingte. Lai zangah Suino tawh kituai. Suino in Lakthang pia. Lakthang in ah a vei lam pan a suisuk. Lam pan a suikhia. Momang, Momang in a lai zang dong bawlung la suk in ah mai ang tai tohpih hi. Ahi zongin ah Tuankhai in zo hi. Dingte, Dingte, Dingte in ah Sangpi pia. Sangpi, Lamtawng in suikhia. Katungnung, Katungnung in ah a mi en. Mungmang tai ding pia, Mungmang in deuh to. A lai zang a Kam, Kamtuang in hu lai. Oh, boya. Judah Khai lam panin a zong bekte pen kician mahmah in ah. Ciang ball a la huai lo, sui kuamah om nai lo hi. Ahi zongin ah Judah Khai lam panin ah kuan a lang ciang bek phial in a kimawhpih uh in ah, huai kipat zawh minute 10 sung bang pen Judah Khai in ball pen Phaiza kung lamah kimawhpih zaw hi. Sanga in vei lam tawh sui to. Tai. Oh. Sangpi in ah a lu tawh goal sut ding a cih leh David in ah, okay, cih ciang ahih manin goal ngah lo hi. Gutna Judah Khai in ah hong suisuk ding hi. Dingte. Dingte in Hawla pia, Hawla in Dingte pia kik, Dingte in suisuk. A nuah, a lu tawh tai. Oh, khatvei. Out. Goal kick, goal kick, hong sui to ding hi. Senpu Lian in ah. David, David pen Zomi FC player, Melbourne, Australia pan hi in ah. Oh, Sangpi in ah kick, Lamtawng in ah dal kha hi. Dingte, Dingte in bawlung khatvei pei ziau e mi. Oh, Sangpi pia, Sangpi in ngah lai, Sangpi in ah penalty si sua lutpih, ahi zongin ah Lamtawng in a hoih penin khak zo ahih manin ah New Darkhai in hih lam panin ah nihveina guna hong suisuk ding uh hi. Hih guna pen Hawla in ah hong sui ding hi. Amau bangci kisina bangci keu hiam? Thei lo manin ah sumsum a mai Hawla. Hawla in kuan sungah, oh! Bawlung tam hawl luai manin ah Sawmbawi in phiat khia ziau hi. Oh, Sanga onside lian ei. A nungah pia kik. Cinmuan, Cinmuan laizangah Tuangkhai pia. Ahi zong Sawmbawi in da, Siankhai. Siankhai in a mai-ah sui e. Kaptungnung in delh, Kaptungnung in delh. Kaptungnung in delh lai. Oh, Lakthang in ah piatkhia. Phaiza lam panin ah gutna captain Kamtuang in ah hong suisuk ding hi. Back pan David in zong huh ta e. Oh! Goal sung a taih hi mah in ah, ahi zongin goal pua lamah lengkhia manin ah out hong suisuk ding uh hi. New Darkhai lam panin ah Naupua. Khaino. Boya. Lakthang. Boya. Khaino. A laizang ah Hawla pia, Hawla in. Tuangkhai tawh kituak, Tuangkhai in Cinmuan pia. Cinmuan a mai-ah pia to. Suino, Suino in khem. Aw, khem zo lo. A nungah Biakkhai. Biakkhai in ah Piakhia, ahi zongin ah bawlung a hon khia kik zo hi. Aw, Kamtuang captain. Aw, tuk e. Hawla. A nungah Boya pia kik. Lakthang, Boya, Khaino. Boya. Tua ciangciang kimawdan pen. Aizat pen goal ngah sawm veval masa lo in ah, a nung lam panin ah damtakin ah kimawhpih hithiat phot hi. Tua ahih manin ah New Dalkhai lam panin ah zong tung lam ciang kimawhpih in ah, ahi zong goal ngah zo lian nai lo hi. Boya in Cinmuan pia phei, Cinmuan a laizang ah Khaino pia kik. Lakthang pia phei, Lakthang in ah bawlung kiang koih in ah hong taipih, a laizang ah en to. Suino a dingin ah suih to, ahi zongin ah Phaiza lam panin ah kungpangpa Kapsing in ah baihtakin hong man ziau hi. Biakkhai, Biakkhai in ah en Sawmbawi. Khuplian, Khuplian pen back ah, side back ah kip mahmah hi. A kisap tung ciangin ah a mailam a huh in ah sa mahmah hi. Nambat 27 Cinmuan in suikhia hi. Senpu. Khuplian. Khuplian laizang a lutpih. Aw, khe pawlkha ahih manin foul ngah hi. Senpu in ah laipi khen deuh panin ah a mailamah bawlung hong puak to ding hi. Tuangkhai in Khuziau. Sanga in bawlung a mai-ah suih to. Sangpi Lamtawng in ah phiatkhia. Lamtawng in phiatkhia kei le Sangpi in ah nuamtakin bawlung taipih thei ding dinmun ahi zongin ah Lamtawng in ah, Phaiza Lamtawng in ah back in ah kimawh thei suak hi. Lamtawng, Lamtawng mah in ah phiatkhia hi. Sangpi, Sangpi a nungah, a nung khe. Oh, Dingte in ah Sanga a ding a puak le a sungah lut lak khai manin kungpangpa in ah baihtakin man ziau hi. Mungmang in delh, Cinmuan. Cinmuan in phiatkhia. Phaiza lam panin a hong lawnsuk ding hi. Mungmang in bawlung khia kik in ah Khuplian in a hong lawn ding hi. Khatvei lawn lai ding hi. Khuplian, Kamtuang, body goal mahmah in body zang pian in ah a mai-ah a puak ahi zongin ah goal tawh, Nauhuai tawh, Naukhual tawh kineh zaw ahih man Naukhual in baihtakin a man hi. Hawla, Dingte, Dingte, Lakthang, Lakthang in ah taipih, taitopih, penalty corner sung lutpih, lutpih, suih to ei, oh, oh, Biakkhai in ah save lian ei. Siankhai, out phiatpih mah. Khaino. Dingte. Tuangkhai. Dongkhai mai sui to. Oh, Lamtawng mai phiatkhia. Kampui nung. Oh, Khaino in ah tuatsai in ah ready sitsen in ball ngak ahih manin Kampui nung a kai kan a melo. Suino, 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 Suino. Oh, Senpu. Oh, Muanawm mahmah ei, Mungmang. Mungmang in ah a nung pek dong in ah ball hong dawn suk. Hong tai tohpih. Hong tai tohpih in ah. Tai tohpih lai. Mi thum a khemkhiat nai tai. Oh, Mungmang in ah a nung pek dong ah ball hong la suk in ah mai ah mi khat khit khat khem to in ah a kipiakna panin Cinmuan in phiatkhia ahih manin Phaizai in out hong lawn suk ding hi. Khuplian, Senkhai, Khai a in a sungah lut sukpih. Zongin Nakhual in baih takin man hi. Khaino, Lakthang. Lakthang bawlung sial tak zel. Lakthang in a lai zangah Dingte tak kite, Dingte in a nung lamah en kik. Khaino tak kik. Tua ciangciang kimawlna ah bawlung pen a tamzaw New Dalkhai in a kem zaw, New Dalkhai in a tam kimawl zaw hi. Sawmbawi, Sawmbawi in a mai ah Mungmang in tai topi, Mungmang in bawlung del. Kamtuang nung a lai zangah captain pa Kamtuang in zong delh, Siankhai in zong delh, Siankhai a dingin a bawlung pia phei, Siankhai in bawlung a khe tawh dak, suisuk, khe kha, oh! Phaisa lam panin a khatvei cross ball hong kipiakna uh ahih manin a Dingte a lai zangah Suino, Suino in a bawlung a mei khe kem in a lai zangah Dingte mah tawh, Dingte na mi en to, Tuangkhai pia, Tuangkhai a khung tawh dak, Tawmpik to, Dingte, oh, Siankhai. A nungah pia kik, Suito. Kamtuang nung in delh. Lakthang in a mi dal in a, Khaino in a bawlung len hi. A kisawn le, kisawn khe khai maw. Bawlung pen out lo in a, a mi out hi. Mipi hong tung thakte hi. Phaisa mipite lamah zong tutna awng lai hi maw. Tua khit zawh ciangin a New Dalkhai lutsuk ciangin a taklamah zong a mai lamah tutna pawlkhat awng lai hi. A sang lamah zong tutna mi 20 ciangciang kitu thei lai hi. Tuni a phualah hong en zong mi tam mahmah in a, 2000 valpik pek dingin a lamen ing. Numei a khong hia le. Sumbawm, puanlum, kawlukhu kimu ahih manin a, a neiten hong kan un. Denin a zong phone khat hong ki-ap in a, manlang takin hong kilap ahi. Zomite vive i omna sungah na mang awm khak le zong kipia kik ding hang a, i thumanna, i cihtakna tengah zang ding a, Mungmang. Na mang ka gengen laitakin a Phaisa FC lam panin free kick hong sui to uh a, tua free kick pen Khaino in a a lu tawh phiatkhia ahih manin a guna hi ding hi. Hih guna pen Khuplian in a hong sui ding hi. Hong sui lo kik dingin a Biakkhai in hong sui zaw ding hi. Biakkhai. Suhto. Oh. Counter attack, Sangpi in taitopih, Sangpi in taitopih, Sawmbawi in delh. A laizangah Hawla pia, Hawla in ah, a mai-ah Cinmuan. Cinmuan in a mai-ah pia, ahi zongin ah Siankhai in dai, a laizangah Sawmbawi in ngen in ah, ahi a lai, oh, a kalkawm a thum lian ei. Lamtawng, Lamtawng le Senpu, Senkhai bek a kituai pen. Maitaiten thauh ding haksa sa mah hi. Boya, Khaino. Tukum Nida Khai lam panin a zong bek Boya le Khaino zong tua ni mahmah in ah, amau kigel bek zong thauh zawh ding uh haksa sa mahmah hi. Nida Khai le Phaizate pen group ah khatvei kimu khin uh in ah, tua puai ah zong goal bem, goal bem mah tawh kidin khin uh hi. Tuni puai ah pen kidin ci om lo ding a, a zenzen in ah minute 90 sungah hong kidin uh le zong a thenpu hong kisui ding uh hi. Bawlung suite zong hat mahmah lai uh hi, khuahun zong hoih mahmah ahih manin ah, ahi zongin ah Zomi Cup pen puai sagih, ni li sungin ah puai sagih a suihna uh hi ta hi maw. Mungmang, Suino, Sawmbawi. Khuplian, Biakkhai, Sawmbawi. David. David te in ah, bawlung ngah in ah, a laizang Hawla pia, Hawla le Kamtung nung kitu, Hawla in bawlung kai kik. Wow. Lakthang. Boya. Suino. Suino a dingin ah, a u Boya in a suito pen a dawi manin ah, gutama in man hi. Sawmbawi. Sawmbawi a veilam tawh. Mungmang a dingin. Oh. Dinte Hawla. Hawla. Sanga. Sanga dala lama. Suino, Sanga. Oh, no look pass. Senpu in ah et lo sa in ah a gel Khuplian pia phei ziau e. Khuplian bawlung khemto, taitopih in ah. A mai-ah Mungmang pia, Mungmang in ah. Khai a tawh kituai, ahi zongin ah, pass mun kikhia hi. Dinte. Dinte in ah. Oh. Kamtuang hanciam mahmah hi. A body lian luai manin ah, Dinte a dingin ah haksa mahmah hi. Khaino. Tulaitak Malaysia ah nitak nai 7 lian hi in ah, ni tum khin deuh in ah, ni vang bei nai lo in ah, khuahun nuam mahmah lian hi. Mipite a dingin ah zong etdan nuam mahmah in ah. Oh, Lakthang in ah a mailam khe pan kai ding, a nunglam khe a paisak ding a cih leh kai kha lo ahih manin a uh suak hi. Sawmbawi. Sawmbawi a nungah, Lamtawng tawh kituai, Lamtawng in ah. Against Senpu pia. Senpu in ah a kaipih. Biakkhai in a huh kik. Sawmbawi in a tuai. Sawmbawi in a mai-ah pik to. Oh, Cingmuan. Oh, Biakkhai in sui khia hi. New Dakhai lam panin a ong lawn sok ding hi. Mailam hunah Zomi Cup ahi zongin ah, Zomi League i bawl ciangin ah zong mipite kinaih lo lo in ah kung langah a langkhatte in mun a lak leh a langkhatte in kung langah mun la ding hi hang. Bawl. Oh, ka paupau laitakin ah New Dakhai lam panin ah ong kipia. Dikde. Oh, goal! Dikde! New Dakhai FC a dingin ah number 20 Dikde in ah goal sungah hong sut in ah New Dakhai goal khat, Khaiza goal bem ahi hi. Mipite mailamah i tut dan ding ka gengen laitakin ah New Dakhai player-te khat le khat hong kipia uh a, a hoih pen in ah Dikde in ah goal sungah a dang ah sut in ah Khaiza kungpang Kapsing in zong betkhiat sawm in ah dengkhia hi mah ta se leh bawlung khauh luai manin ah kung sungah lutsuak hi. Khaiza lam panin ah zong hanciam mahmah lai ko ding hi. Antong Senpu. Senpu in a Khuplian a piak leh bawlung a sungah lut luai manin New Dakhai lam pan ngah hi. Sangpi. Oh, Sawmbawi in phiat. A mai-ah Kamtungnung in delh. Khailo, Cinian Khang in bawlung phiat khia ziau hi. Tulaitak Bukphil goal khat, Khaiza goal bem tawh kimawl laitak hi. Bukphil lo, Bukphil lo, Khaiza ka ci nai e. Sanga, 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 oh, amah kia bawlung palkhia. An bia kia bawlung om lai a nungah. Tuangkhai pia, Tuangkhai sui e, goal sungah. Sang lua. Khaiza lam panin ah tawmcik khat. Sukha ahih manin New Dakhai in ah guna hong sui suk kik ding hi. Hih lam panin ah New Dakhai in guna a sui pen a thum veina ngai ta hi. Nih vei a sui lo pen goal sungah sui lo in ah mai-ah corner le ding te kik ahi pen goal sungah sui lo in, oh, a bei kik le ding te sui lo, sui lo in ah mi khempeuh na kik ko se lu sukpih sui tau. Oh! Sangpi a dingin ah a piak leh Sangpi omna tawh kigamla ahih manin out hong suak hi. Oh! Lamtawng in pia ahih manin ah New Dakhai khawlai in sui to. Sangpi. Oh, Lamtawng in a phiatkhia, David in ama sui to. Lamtungnung. Hola, Boya. Langthang. Sangpi. Sangpi a lai zangah Boya tawh kitui kik. Dingte. Dingte in a khia bawlung kem lai. Cina kha kha lo. Boya a mai-ah Sang a ding sui to. Sang a om ta da. Bawlung khia kem lai. Khem sawn Khuplian. Oh, amah nong pai kik. Tawng Khai, Tawng Khai na lai sungah Dingte pia, Dingte na kheng hoih tak da. Oh, bang ci hi ding a ni. Bela Khai na ang nong lang a pia kik. Lalkham. Oh! Mei kihong tai manin ah muh nuam mahmah ta hi. Player te pen nisa nuai ah ni thum sung kibawl ahih manin ah a ciu zong vom pian in ah tun et dan nuam lian hi. Ala. Ala ina chop. Masina Lakthang. Lakthang Dingte. Dingte na pai kik. Khano pia. Boya. Tua takin ah Nuda Khai in ah bawlung amau vive in ah leng zaw hi. Kuan lang ciang a bawlung kimawlpih in ah, Phaizang player te amau lam ah lehkai in ah tua teng a kantan ding a hanciam lai tak hi. Dingte in a mai ah Lakthang pia, Lakthang in a khe bawlung. Bawlung tawh a mai ah Sangpi a ding pia, Sangpi bawlung khe ta. Penalty goal sungah. Sui suk. Oh, khabe khe ngai lai. Khen sawm. Sangpi. A lai lam pia. Tuang Khai. Sino. Oh. David. Na Phaizang a ding in ah. Save kei. Bawlung. Coach Mani tak om hi bai. Coach Mani, okay. Lakthang in a hong suk ding hi. Hong suk. Suino, Suino. Penalty goal sung lut sukpih. Bawlung kha, Biak Khai in a pekkhia. Dingte, Dingte in a penalty goal sung hong sui suk. Ahi zongin a out man hi. Phaizang lam panin ah Mungmang, Mungmang in ah, Boya in ah baihtakin bawlung khet ziau hi. Hala. Cinmuan. Oh, Khuplian bawlung kha suk Sanga. Sanga in a lai zang a Suito. Kuamah om lo. Oh, khat vei pia tawh kik. Oh. Oh, Guna. A ki-mute thei na le. A ki-mute thei na le. Ngai, ngai, kan pat a thiam nawn. Where you guys from? England. England. Oh, how do you know this match? Oh, we just walked past. Oh, you just walked past. All right. We didn't know what all the noise was. So much noise coming from there. All right, all right. This is our tournament, which is final match. Oh, okay, nice. Did you get that trophy? Yeah. Currently, the dark blue were one, and then this one is 0. Okay, yeah. Yeah, yeah. All right. Are they all the same age? I think not. Is this a school game or a... No, it is the, like, national. Tomorrow is our national day, so we celebrate kind of, yeah. But, yeah. Some player will come from Australia and then some will, like, from US. No, it is, like, national. Yeah. Tomorrow is our national day, so we celebrate. Yeah, yeah, yeah. For most of the black, they all from Malaysia. Yeah. Yeah. And then the blue, the white, yeah, some they play in, like, number 10 in US, Tulsa, Oklahoma. He play football in this college. Yeah, yeah, yeah. All right, all right, enjoy. Aw, pai lo ci. Bye. Aw, ne, aw, pai lo ci. Okay. New Darkhai lam panin ah tawmcik khat Sawmboih Suthau ahih manin Sawmboih. Okay. Lakthang. Referee in warning pia in ah, nidang ciang tua dan hi nawn ken ci-in ah, tua dan ahi lai leh card ngah thei kha ding hi. A sawm lo hi kei zaw in ah, David hi maw. Sangpi. A zang dingte tawh kituai dingte in ah, bawng in a hawl a, hawl a in a nung a Lakthang tekik. Lakthang a lai zang a hawl a tekik. Boya. Khaino. Lamai Tuakkhai. Tuakkhai na sai check. Lakthang awm ta da. Oh, Dingte. Dingte na ma Sangpi a lim ta thei. Oh, David da. Oh, Suino, Suino, Suino. Suino, Suino. Oh! Goalie pa in ah a mun man lai manin ah hong man kha hi. Kapsing in a min tawh mai ang Suito. Lungmang, Khaino. A laizang ah Siankhai, ball hong delh leh, ball hong mak kan. Suino, Suino in ah. Oh! Suino in ngah lai. Suino. Khuplian in ah suikhia. Cinmuan in delh to. Oh, ball hong delh leh dan thei maw. Lamtuang. Kap tawh pen. Body zong a let mah bangin ah, kimawl zong hong sawt tektek ciangin ah, haksa hong sa tektek ta hi. Haiza in ah. Dingte a ma Sangpi a lut ta thei. David da. Oh. Ta ding hi. Suino, Suino, Suino. Suino, Suino. Oh. Goalie pa in ah a mun. Ni hala pekik a lai zang ah Khamtung in delh. A nung ah Boya. Haiza kuanlai kimawlte in ah, Nida Khai kuanlai kimawlte. Zo zo ngiat lo ahih manin ah, Nida Khai a dingin ah, tu ciangciang, lungmuang lo mahmah ci ding hi. Oh, Matsuko. Oh, Lamtuang dah khia. Suino, Suino, Suino in ah. A nung ah kai kik. Suito eh. Oh! Suino in ah. Goal ngah nadingin ah, li vei a suih nai ta. Goal khat zong ngah zo nai lo hi. Hehpihna tawh point sungah music om te na, na music uh cem ve, hong na off sak kik le cem ci maw. Thunget hun laitak ahih manin ah music hong na khak sak kik lo le. Tulaitak pen inntek gam mite a dingin ah Ramadan hun, biakna a dingin ah a thupi penpen hun laitak ahih manin ah, en zong ei biakna i thupi. Oh, na khuan. Oh! Naukhual in ah baih taka suih ka ding a cih leh suihkhia khai manin ah New Dalkhai a dingin, New Dalkhai a dingin lauhuai dektak hi. Ei biakna ka gen van leng. Ei biakna i thupi sim mah bangin ah mi biakna zong thupi simsak ding kisam ahih manin ah tulaitak amau mi man hun, puasa hun ah a omdan khawldan siangin ah a kisam lopi music te zong. Sangpi, Sangpi, Sangpi ball ko penalty ko tai to pia. Laki, alai la pia. Oh, Biakkhai in. Senkhai. Oh. Oh. Senkhai in ah tawm kaikhai hi manin Sangpi kituak in ah penalty si pua deuh panin ah Suino in free kick hong sui ding hi. New Dalkhai a dingin ah goal neihna ahi zo diam? Haiza in. Hih free kick hong khang zo hiam? En ding hiam? Tu laitak New Dalkhai in goal khat goal liam tawh a zawh laitak hi. Suino. Kawla ta in a Suino in sui e goal sungah. Oh, sungah sui lo ve. Suino bek in a Phaiza kung lamah nga vei a suihna hi ta. Goal khat zong ngah zo nai lo hi. Sanga, Sanga, Sanga. Oh, Suino hi. Suino hi. Sui taktak e. Goal tai kha lai lai e. Khat vei sui kik Sangpi in. Oh, Sawmbawi in a kai topih. Suino i goal kick ka sim tohtoh ciangin ah guk vei hi ta a, guk vei lakah tua a neh pen hi ding hi. Kungkhuam a tunglam kha ahih manin ah Suino in goal hong ngah zo nai lo hi. Phaiza lamah ngah zo nai lo hi. Out. Sanga, Sanga, Sanga. Oh, Suino hi. Suino. Siankhai pia, Siankhai, Biakkhai pia, Biakkhai in ball en in ah a mai ah. Tai to, tang to, offside. Oh, Sawmbawi. Sawmbawi le Mungmang. Hoih thei pen in ang kimawl in ah, ahi zongin offside citciat hi. Sawmbawi in a phet dan object khat lauhuai pian ahih manin foul hong ngah hi. Online panin ah hong en mipi zong tam mahmah in ah, a phual ngiat ah hong pai a hong en zong hih lam khempeuh a dim hi. Pawlkhat bang lampi ah ding liang hi. Lathang, Lathang khengkhia, Sangpi in a lai, Sanga, Sanga in ball hong delh. Oh, delh zo lo ve. Okay. Tua laitak half time hong tung ta hi. Online panin ah mi 3400 in hong en in ah, mipi pen hih lam khempeuh dim ahih manin ah 2000 val pha dingin um mawh ing. Kuat khat sungah mipi 500 dekdek bang om in ah, a nuai lam kuatte bang pen 500 cing mahmah ding hi. Tua ahih manin ah 2000 pen valpih pek dingin ah lamen ing. Tukum Zomi Cup bawlna pen khasung nai mahmah ahih manin a gei ah meileng buta khawng zong om ahih manin ah paina lem mahmah. Tua ahih manin ah mipi zong tua hangin ah a tam hi dingin ah zong lamen ing. Tua bek tham lo in ah kisuih ni pen Thursday nipi zawh ni li ni ahih banah sang pawlkhat kihong nai lo ahih manin ah mipi pen kum dangte sangin ah tamzaw hi. Kimawl hun zong nitak nai 4 pan kipanin ah a thumna kituhna le final bek ahih manin mipi ta dingin ah etdan tawldam mahmah hi. Bawlung kuan pen lopa a sit hi in ah, kimawl tang sitset in ah kimawl dan nuam mahmah hi. Hih bang bawlung kuan pen Zomite i kimawlkhak, i hampha mahmah. Hih i hamphatnate mailamah i khahsuah loh nadingin ah mipi in omdan khawldan siam ding hi hang. Kunpang kunza a zangte in ah i cilte mawksiat lo ding hi hang. Nang na siat pen nang a hi lo in ah Zomi bup ai-a cilsia na hih manin ah nang i gamtat hoih lohna pen minam belmang a tak hi ding na hih manin ah na cil nong kepsak ding tua hong ngen nuam ing. Bek tham lo in ah hih bawlung kuan mipi omna ahi zongin ah a pualam hih huang sung i lut nak leh zatet khuan om nawn lo. Tuni pen zatet zaw ding maw, bawlung kuan pai zaw ding cih hi a, a kizosa tek a bawlung kuan a pai hi ding zong kong lamen a, tua ahih manin ah kuaman bawlung kuan sung ahi zongin a pua ahi zongin ah kuaman hong mu lo cih bang ah a ngaihsun in ah bawl za khawng tep sim lo ding cih zong hong gen nuam lai ing. Tuni bawlung poi pen England panin ah khangno pawlkhat in zong hong en in ah, US panin ah, US mikangte pawlkhat in zong hong en uh hi. Tua ahih manin ah player-te zong hoih pen ah kimawl in ah, mipite zong a piakdan siam mahmah ding hi hang. Amau sangah mailam hunah tutung Zomi Cup i bawlna ah puai kisui khempeuh pen tuni a hih puai tawh puai 62 hi in ah, puai 62 lakah big match tampi i et et Premier League te, La Liga te dan a a kimawl a muh nop mah puai tampi om hi. I lung hong kimsak, i lung hong nuamsak puai tampi om hi. Ahi zongin ah kitotna pen puai nih puai thum om in ah tuate hong kihilh thei zaw hi. Tua pen minam kimi mawhpuak hi a, a hoih tampipi i share a, a hoih lo tampite khat le khat i kikhava ding pen thupi mahmah hi. Mi khua, ei khua ci a i kilang neihnate pen kuaman tua danin hong ciamteh lo in ah, Zomi Cup ah kitotna om, Zomi Cup te hih bangin ah kimawl kitawng kilai uh hi ci-in ah kiciamteh hi. Tua ahih manin ah i hehpih in ah pangkhawm a, na semkhawm ding hi hang cih zong gen nuam ing. Tulaitak i zunbuk ah biabung tampi kimu ahih manin ah tua pen deih vet lo hi maw. Hehpihna tawh zu na dawn nop uh ahih leh bawlung kuan pen no a dingin ah nuam lo ding a, no a dingin zong mun hoih hi lo kha ding hi. Bawlung kuan pen cidam nading deih a a kibawl, hong kiphuankhia hi a, tua ahih manin ah zu dawnna tawh kilehbulh hi. Zu na dawn nop uh leh hih lam panin ah kham thei om kei, no sum no nuntakna hi. Ahi zongin ah hih mun tawh nong kipelhsak nading un ah hong zasak ing. Zu duhte a dingin ah zu sai om a, ahi zongin ah cidamna lam, lungnopna lam, kipumkhatna, pankhopna a lungduahte a dingin ah hih bawlung kuan om hi. Ka zu mah teel zaw ding na ci uh leh hehpihna tawh hih bawlung kuan panin ah hong ciahsan un la, ko a om laitakin nuamtakin na en ding hi ung. Biabung tampi zunbung ah kimu ahih manin makaite buai mahmah hi. Denin ah ka gengen i ngahkhak hamphatnate mailamah i khahsuah loh nadingin ah omdan khawldan siam ding hi hang. Zu a dawnte zong hai lo hi. Zu a dawnte zong hai lo hi. Tua ka gen ciang a telsiam dingin ah hong lamen mahmah ing. Hai liang na om uh leh zong hehpihna tawh hih panin hong paikhiatsan un, ko kiang hong nusia un. cih a telsiam dingin ah hong lamen ing. Hih gam pen biakna a ultungsak mahmah gam hi in ah, guih theih kham theih pen zadah mahmah uh in ah, mudah mahmah uh hi. Tua ahih manin ah ei mi pang bel, mi gam bel a omte in i inntekte i muhlah in i gamtat loh nadingin ah khatvei kizasak pahpah lai hang. Hih bawlung kuan ah zu a dawn nuam a hong paite a dingin ah tukna awng nawn lo ahih manin hehpihna tawh na ciahsan unla, na inn uah nuam takin na dawn un. Hih bawlung kuan ah zunbung ah biabung tampi kimu ahih manin makaite heh mahmah a, vai tam mahmah hi. Sum tampi kiliau beh thei in ah, a sum a kiliau bek hi lo in ah, i bawlung kuan zong mailam ah hong zangsak nawn lo kha ding ahih manin ah, hih kuan bek hi lo in ah, i kuan zat ding pen hong tawm semsem ding ahih manin ah, hehpihna tawh zudawnte in Zopau na pau na theih uh leh hong ciahsan unla, na zuthawl, na zubungte uh tawh hong ciahsan un cih khauh takin ah hih panin ah hong zasak ing. Mipite i thukim hi a tua pen. Alright, lungdam mahmah ei. Mipi pen 2000 val a om lakah zudawn khat le nih hangin ah Zomi bup minsiatna pen kideih hethet lo hi. Zomite bawlung suihte siam si e, mipite thapiak siam si e, hong kicih ding kim lai, no zubung hangin ah i minam min hong siasak kei un cih khauh takin ah hong gen nuam lai ing. Zukham, zukham ngamte a dingin ah hih munah mun om lo hi. Ok. Paupau kawm in ah second half hong kipan kik ding hi ta hi. Tulaitak New Dalkhai FC in ah goal khat goal bem tawh a zawh laitak hi. New Dalkhai FC a dingin ah Dingte in ah goal khat hong khum in ah Haizai in a om lai minute 45 sungah a zawh kik nading un ah hanciam mahmah ding a, New Dalkhai in zong a zawh suak nading un ah hanciam mahmah ding hi. Tua ahih manin ah a om lai minute 45 pen muhnop mahmah ding hi. Ok. Second half thapia dingin ah mipite ready ta hia? Ready takpi maw? Ready takpi le khan ne tho ziazia. Nuam ei. Mipite in ah thapiakna gingtak a i ot ciangin ah player ten zong tha ngah mahmah hi. Online panin ah hong ente zong khatvei hong awng kik un la, comment panin ah react te hong pia in ah hong kisatsuak kik dih un. Second half kipan kik ni. A man na aw bei mah leh. Tuni hong pai mipite sung panin ah ZSM a lut nai lo na om uh leh, hih tengah Sia Thomas Zam Pau kiangah ZSM kilut thei hi. Siamah Zong Ngek zong om hi. Siamah Nunu zong om hi. ZSM kilut thei kawm hi. Zum a pha zo lote, a diakdiakin ah Kalang lama om mipite ZSM kilut kawm thei hi cih hong zasak ngei maw? Hehpihna tawh a kisam telo buang mipite kuan sungah na lutsak kei unla, a pua panin ah mipi tutna khawkna panin ah en ding hi hang. Phaizang lam panin ah half time tawh captain pa Kam Tuang pusuak in ah nambat 11 hong lut hi. Tuangpu nambat 11 Phaizang a dingin ah hong kimawk ding hi. Mipite tutna ah mun na laksak unla, lampi ah hong dinsak kei un cih tua zong khatvei hong zasak nuam lai ngei maw, lungdam mahmah ei. Thungetna kipan lian ahih manin tawmvei cik hun na dik lai unla, a na kituan lai pak bo maw. Bawlung puai et dan nuam mahmah ei. Oh. Den ciang man of the match om ding. Hih puai ah man of the match kimawlna sungah a siam penpen, a team te a dingin ah phattuamna a pia penpen player khat kitel ding a, tua player pen Pu Lam Kim in ah pahtawina hong piaksak ding hi. Ok, kipan ei leh. Nidalkhai lam pan Sui tawh Pak Khup Lian in. Sui no, Sui no a mai-ah Sangpi pia, Sangpi in ah. Oh. Kan tunung, Sawmbawi, Sawmbawi in ah. Mi en. Biakkhai. Biakkhai a nungah Patik. Senpu. A laizangah Sawmbawi. Biakkhai, Biakkhai a nungah Patik. Senpu. A laizangah Biakkhai tawh kituai. Biakkhai suikhia e. Tuangkhai. Tuangkhai in ah Sanga pia, Sanga in ama suito. Sangpi in bawlung ngah e. Suito e. Ahi zongin ah lamdong in da. Nambat 11. Dingte. Hello. Nidalkhai in ah amau kuan lamah Phaizang player te lehsap in ah dong kimawk toh sawm uh hi. Hong en thakte a dingin ah line up tawmcik khat hong gen kik ning. Nidalkhai FC lam panin ah coach Bidain pa gei a ding Thang Muan Khai hi. Hehpihna tawh a khut hong lapsak ding hi. Nidalkhai coach pa dingin a khut betna khatvei pia ziahziah ni. Nidalkhai te. Oh, suito e, sang lua. Nidalkhai te pen dark blue. A au, bang cina khala Zopau in ah van dum, van dum khala, van dum yawng tawh a ban a kang tawh hong kimawlte hi a, a kung pangpau ahi leh Naukhua hi in ah, a bek ah taklam bek ah nambat 27 silh Cin Muan, a laizangah Kam Sian Mung, Boya le Cin Lian Khai, Khai No hong kituai in ah, veilam bek ah Lak Thang hi. A laizangah Dingte, Sui No le Tuang Khai hong kimawl uh a, a mai-ah Sanga tawh Sangpi tawh. Hawla dingte Tuangkhai a lai ahi na, a mai ah Sanga, Suino, Sangpi hi. Khuplian, Khuplian in. Aw, pia baih lua. Lakthang, Sanga, Tuangkhai, Hen, Sawmboih a khut kha to ahih manin ah Lusi to ding hi. Tu-in ah Phaiza FC lam panin ah line up teng hong gen ning. Phaiza lam panin ah kungpangpa Kapsing hi-in ah, a bek ah number 45 Khuplian. A khit zawh ciangin tuma bawlung a dalkhia pen Senpu. A khit zawh ciangin ah number 25 captain le patawh. Oh! Oh! Own goal dektak e. Tua bawlung a dalkhia lian pen Lamtawng Australia pan hong pai hi. Phaiza khuami ngiat hi. Tua khit zawh ciangin ah number 29 Sangpi. Tua khit zawh ciangin ah a nungah number 6 Biakkhai, Sawmboih cihte kuan le kimawl hi. Ama Kamtungnung, Darsiankhai, Mungmang le Kamtuang hi-in ah, Kamtuang pen hong pusuak in ah Nangsiantuang hong lut hi. Yellow card. Sawmboih in ah yellow card hong ngah hi. Penalty si mai deuh panin ah New Darkhai in free kick hong sui ding hi. New Darkhai lam panin ah penalty si pua deuh panin ah free kick hong sui ding hi. Phaiza lam panin ah mi li in hong dal in ah hih pen kuan sui zaw ding ka thei nai lo. Suino. Suino in ah a thumah pain sungah kungah guk vei kap in ah goal khat zong ngah zo nai lo hi. Hih panin ah goal hong ngah zo diam en ni. Tuangkhai in sui ei. Tawng cili khat sang deuh ahih manin ah out citciat hi. Darkhai te mah. Sawmboih. Oh, Biakkhai a khe tawng Sangpi in ah suisuk kha ahih manin tuk. Tuk. Tuk liahluah hi. Hi kei deuh e. Tuk sitset hi. Hi kei. Tuk suk gawp hi. Oh, Tungkhai. Tungmang in ah spray hong kap ding hi. Phaiza lam panin ah siavuan pa hi. Delhi. Amah zong bawlung sui ding ah training hi in ah kifit mahmah hi maw. Hi in ah zakap ding in ah kifit lian. Tuk suk diah duah hi ci. Biakkhai. Tun toto sitset ta ei. Ahi zongin ah tawmci khat bai pian maw. Biakkhai pen Phaiza dingin ah defensive midfielder ah, main player khat hi in ah, amah kuan sungah a om nak leh Phaiza dingin ah tampi tak lungna koi mahmah hi. Oh, free kick sut zawh ciangin ah New Darkhai lam panin ah counter attack kipan to kik. Sanga, Sanga in ah bawlung, oh, pei le amah tuk. Khatvei. Oh, lehkai kik. A vei lam tawh cross sung. A lai sa Suino kai. Suino, Suino lai lo. Pei, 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 pei in a hawl a. Nung mah. Senpu a dingin a, Mungmang a dingin a Senpu in a suih toh pen hat lua ahih manin a, Naukhua in baih takin man hi. Tuangkhai. Sawmboih. Oh. Sawmboih zong a kisap hun ah a mailam huh in a, a kisap hun ah a nunglam huh in a, gim mahmah, tawl mahmah khin mah se leh, a thangaih zah in a, thaizah ding in a, kimawl ziahziah ahi. Senpu ball in dak khia, Suino, Suino in a, ball, oh, sui khia lai, oh, sui khia lai. Thaizah te play ni in a, sui khia kizawh ciangin a, Sangpi, goal sung a sui le, goal in pan a ding ding. Oh! Oh! Thaizah lam panin a player thum sitset in a, a sui khialh khit zawh ciangin a, goalie pang kah to in a, sui kha lo sawnsawn lai hi. Tua pen Sangpi in zong goal sungah sui suk zo lo ahih manin a, New Dalkhai a dingin a, goal khat, goal bem mah tawh ma a nawt kung kul lai ding hi. Muh nop mahmah hi. Final match i cih pen hi dan hi. Biakkhai. Senkhai. Biakkhai tawh kituai kik. Sawmboih. A nungah. A khen nung tawh pik ziau hi. Senpu, Senpu inside change. A mai-ah Peto. Tuang, Tuangpu, Tuangpu in tai tawpih. Oh, lak in nek kheh ziau ei. Lak in pen veilam bek ah kimawl in a, kifit mahmah in a, overlap a tai hun ciangin a zong tai in a, a nunglam zong phakik setset ahih manin a, New Dalkhai bek pen tu ciangciang phauh ding haksa kisa mah ahi. Sanga in bawlung thengkhia ahih manin a, out hong suak hi. Hih bawlung thengkha in ahih leh pen a laizangah Suino hong pia phei ding a, Suino in kung kap kik ding in a, New Dalkhai ding goal ngahna zong hi thei ding hi. Ahi zongin a tua ci lo ahih manin Phaiza in out hong suak hi. A mai-ah Peto, Mungmang in bel, Mungmang in taipih lai. Oh, Naukhua in a, oi, oh, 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 oh. Oh! Gen ding, pau ding, kammal om lo zah khop in a, kimawl dan nasia mahmah hi. New Dalkhai lam panin a zong a mai lam hong kipuak kik. Sangpi. Sangpi in a penalty corner sung lut sukpih. Ball hong khia kem lai. Ball hong dam pian tai, a laizangah Suino, Suino sui to ei. Sang lo ze. Den in a, Naukhua in a, sitai taka man ding a cih leh khah suah kik in a, guna hi, tua guna pen Naukhua a mun a lak ma ci-in a, Mungmang in kung sungah a suih hi mah ta se leh, New Dalkhai bek lam panin a hong pik khia in a, a mai lamah hong taipih a, amau goal ngah kik dekdek zaw sawp hi. Ahi zongin a goal kingah, goal ngah ziauziau ding pen haksa kisa mahmah uh ahih manin tu ciangciang goal khat goal bem tawh kimawl uh hi. Tuangpu, Senpu. Senpu in a laizangah Mungmang pia, Mungmang in a bawlung hong khia, Sawmboih, Biakkhai in bel. Oh, pia hak lua. Biakkhai, Senpu. Oh, Senpu slide. Dingte. Hawla. Hawla. Oh, sui man kei deuh e. Oh. Lian. Body kifit mahmah ahih manin body dal ziau hi maw. Out lot dan. Tawmcik khat a nai hangin a lot suk tektek kul hi maw. Piat suk ziau kingah lo. I lutung panin a lot suk ding kisam ci. Meirang phai lam panin ah Cin Muan in a hong lawh ding hi. Cin Muan in hong cross suk in ah Dingte in ball hong ngah leuleu hi. Sangpi pia hi, Sangpi in ah ball hong susu hi. Oh! Ngim teuteu in ah a gamla lam kung khuam gei a sung lamah a sui leh a tungah leng citciat hi. Bawlung hong lamto kik uh. Senpu, Lamtawng. Senpu sui to, Khuplian a mai lamah hung to. Senkhai, Sawmbawi, Sawmbawi a mai-ah. Tua, Khuplian omna offside din mene manin delh mang lo. Mapua, mapua. Kasi ko ding, ma hena, kung ceng man dia ni. Cin Muan, pia to, Cin Muan in ah. Tua kha kia. Sawmbawi, pia to. Nambat 8 le, nambat 8 hi. Oh, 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 oh. Biakkhai in a goal susu. Oh. Pa, mai sa peuh mai. Phaiza lam panin ah a nih veina mi kilaihna hi ding a, Biakkhai hong pusuak in ah Nautuang hong lut ding hi. Tua a kilaih Biakkhai le Nautuang pen a nih un ah US panin ah hong pai hi. Nidalkhai nambat 8, Tuangkhai in ah. Phaizang nambat 8, Sawmbawi. Kai tu khai man in ah free kick hong ngah hi. Phaizang in ah Bukphel zong free kick panin ah goal khat ngah in ah tua tawh hong zo ahih manin hih free kick pen Phaizang in goal hong ngah zo diam en ding hi a. Tawm a nung na la ding. Sanga Suino Tuangkhai in dak, Sawmbawi in sui ding hi. Mai-ah Phaizang lam panin zong. Oh, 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 oh. Out. Dena, Biakkhai in ah kung pangpa om loh laitakin ah kung sungah sui ding a cih leh. Nidalkhai, pia ken na Dalkhai man in ah a ngimna kipat lian hi. A lai zangah. Oh, Nautuang in bawl na kia. Suino in bawl deuh, Kapsin in bawl deuh tawh. A lungtawi kik a lai zang panin ah. Sangpi in ah om ta dai in ah. Sui ding a cih leh Sawmbawi in ah. Bawlung phiat hi. Sawmbawi kimawl dan pen hoih mahmah in ah. Phaizang mi mah dingin ah manna nei mah hi. A nung lut kia. Sangpi, Sangpi, Sangpi in ah. Oh! To, to ding. Body le body kiphukha hi ci-in ah Dailo Cipan penalty pia lo hi. Oh! Oh! Mipite lamah passing mah. Oh, man kha kei. Oh. Damtakin ah kong sung a lut lo dingin na khuk suk un. Sang naupangten bawlung la ding hi. Okay. Cin Muan in bawlung la suk sang a. Suino, Suino in ah bawlung dal kik. Okay. Ante ko sung panin ah Cin Muan. A nung lam pia kik Cin Muan in ah. Oh, sui to. Oh, oh. Suino. Oh, sorry. Dingte. New Dalkhai player te pen a vek un ah en vat leng kibang thei mahmah uh ahih manin ah min lawhkhialh ding baih mahmah hi. Tua ahih manin ah ka lawhkhialh khak zenzen leh hong maisak un cih kong gen nuam ing aw. a tunsangna uh ahi zongin ah, a khauna uh ahi zongin ah, a gawmna uh ahi zongin ah, kibang gai pian ahih manin ah et haksa mahmah hi. Na cina. Paiza lam panin ah mi khatvei hong kilaih kik ni. Nambat 18 Kam Tum Nung pusuak in ah nambat 19 Mung Sian Zai lut hi. Hello. Oh, oh, oh. Media Khai in ah hih 2021 champion hong ngah leh amau champion nih vei hong ngahna hi ding hi. Nungkum in ah Songthot Pawi ah Vangteh tawh hong kimu in ah, kimawl hun sung in ah kiding in ah penalty panin ah lel hi. Kum sung in ah New Dalkhai pen amau khua player teng tawh hoih mahmah in ah kum sung in ah champion ngah theih ding, champion kidemna sungah a om den team khat ahi hi. Aw, bawhsuk kha e. Ahi zongin ah bawlung ngah lai ahih manin WG pan thih mun lo ziau hi. Muhammad David. Muhammad. New Dalkhai in a ong lo suk ding hi. ZSM a lut nai lote kilut thei lai hi. ZSM pen Malaysia a ong nusia i sanggamte sihgalna siatvetna in ngaihsun ding hang a, a zenzen in deih loh pen in ah lamet lo laitakin ah i nuntakna hong bei leh zong ei luang hong kiphamna hi ding hi. Ahi manin ah kuamah ciat ZSM lut pelmawh ni, a lut kim tek ding zong kong lamen a, a lut kha nai lo, vai tawntung hang tawh zum paina a lem lo, biakinn paina a lem lo na om uh leh hih tengah Siamah Zong Ngek ahi zongin ah, Sia Thomas Zam Pau ahi zongin, Siamah Nunu te ahi zongin ah amau kiangah ZSM kilut thei hi. Bawlung lamah paipih ni, Mungmang. Boya. Awla. Warning mah in ah. Opian, opian, tau tau an zong na, tau tau no. A khut tawh beng khai manin ah WG pan yellow card pia hi. Simo in ah a khut tawh a bet hi. Hih pen a khut tawh a bet tiktek ahih leh red card piak theih dinmun ahih manin ah, New Dalkhai player lam panin ah hih pen red card ding hi ci-in ah a nget hi-in ah, WG pan ah hih pen yellow card hi ci-in ah a kidek laitak uh hi. Penalty shoot tua nawl khat panin ah New Dalkhai in free kick hong sui ding uh ahih manin hih free kick pen sui no in ah khatvei hong kap kik ding a, hih dan lian in ah nihvei a suihna uh hi ta a, den in ah Tuang Khai in sui in ah kungkhuam a tung deuh ah leng in ah pammaih mahmah hi. Hih pen hih tegel lakah kuan hong sui zaw ding uh hiam? En vo, New Dalkhai player te pen a nunglam pan a kisut dan uh maw taw. Tuang Khai ka cih kawmkawm mah in ah hawl a na hi zaw hi. Oh! Sangpi in ah phu ding a cih leh, phu kha lo lian hi maw. Tuang Khai ka cih kawmkawm mah in ah hawl a na hi zaw hi maw. Hih bang lua in New Dalkhai player te pen a vek in ah bawlung mi ngiat in ah maw. Tangtawng panin ah bawlung mi vive uh hi. Sia Khai Deih te bang maw, a tangval lai uh in ah a nasia mahmah uh hi. Tun zong a tate bang pen hawm thawh mahmah lai ding hi. Nung in ah khatvei ZM makaite tawh ka kisuih uh leh haksa sa mahmah uh maw. In ah Sia Khai Deih a tate pen sui lo, a mai ah kimawl in ah, a nung ah voi a cih dan in ah kimawl hi. Oh, voi a. Dingte. Hawl a. Tuang Khai. Tuang Khai Sanga pia. Sanga in kalkawm ah sui no a dingin ci-in ah khah leh. Hawl a, den in ah warning ngah khin ahih manin Dailuci pa in a ip sawk in ah yellow card lakkhia hi. Khat le khat kiphong to kik in ah muhnop mahmah hi. Bawlung suihna sungah khat veivei kihihkhiat khakna om thei lua hi in ah, tua pen mipite in i telsiam ding kisam a, amau player le player zong kitelsiam mahmah uh hi. Kisam lopi in ah mipi lam panin ah i hehgawp ciangin ah buaina lianpi a piang ahi a, mipi lamten zong tua bawlung thupaizia pen i theih ding nakpi takin thupi hi. Naukhua Khaino, Khaino in ah mi en in ah. Lakthang. Boya. Boya in Sanga tai dingin pia ei. Khup Lian in kha suai, Sanga in bia ei. Ai zong Sianpu in huh maw. Sianpu a lu tawh a khel oi lai. Tai tawh pia ei. Khatvei a la a khal kawm a lut suk ei a lai zangah. A mai a pia ei Mang Mung Mang. Sianpu in khatvei ngah lai ei. Oh, ngah lai ei. Oh, tawl lo ta ei. Foul pia ei. Free kick panin ah Phaisa in goal khat hong ngah zawh leh goal khat, goal khat tawh hong kimawl to ding uh a, tua ciangciang pen goal khat goal bel tawh hong kimawl lai ta uh hi. Phaisa a dingin ah Sawmboih in bawlung len in ah kung sungah a sui diam, a lawmte a dingin ah a phuak kheukheu diam, en ding hiam. Phaisa lam panin ah mipite thapiakna zong kisam pian ei. Bawlung a pai ma in ah player te khat le khat kinawk kisawn uh ahih manin Dailuci pa in ah tua cih kei un ci-in ah thu hilh khit zawh ciangin ah Sawmboih in ah hong sui ding hi. Oh, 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 oh. Hey, phin mu de. Oh, oh, oh. Oh, Naukhua in ah man ziau e. Boya. Oh! Lakthang. Lakthang in bawlung tai topih. A laizang mi en, a mai-ah Sangpi a ding pia, Sangpi in delh teuteu. Oh! Lamtawng in ah khak ziau e. Captain Banga kilakhia ahih manin lakhia ziau hi. New Dalkhai lam panin ah Piangpiang lut dingin ah diang chekchek ta hi. Lingpak le KFC kisuih la ka diang chekchek bang tawp ngei maw? Oh, tua body kem bang ka te. Ok, mi kilaih ding maw? Na kha pang vo, mi kilaih ding. Hawla pusuak in ah a nau Piangpiang lut ding hi. Dingte in a mai-ah suito. Hong pang kap sim in ah baih takin man ziau hi. Minute 15 val om lai in ah, minute 15 val sungah Laiza in a leibat uh hong loh zo ding uh hiam? En ding hiam? Senpu, mani, Nautuang, a ka lai sungah Senkhai, Senkhai in ah a nungah Senpu ka ti, Senpu in ah a ball dawn vo ci-in ah a nungah Sawmboi in ah dawn hi. A mai-ah tuak to. Oh, I see. Oh. Dingte, oh, Dingte. Oh. Kawng deuh, dangkhia. Piang, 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 Piang. Suino. Suino in ah a mai-ah Sangpi pia, Sangpi in ah ball. Oh, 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 oh. Goal! Sangpi! Gutama pa tawh ball hong kituh in ah, tuk kawmsa a sui phei leh goal sungah lut ahih manin goal hi. Oh. Goal lo kik. He. Tungpangpa amah in ah Sangpi in ah tuhkhia ci ahih manin ah goal lo kik hi. Sawmboi a nung pek dongah huh suk in ah, Huplian a ding in ah, Huplian tai teuteu, tai teuteu, tai teuteu. Oh, a phak dektak hangin ah pha lo kiau. Na sa lo lei ah beng suk hi, lei in na sa mahmah hi. Tuangkhai, Cinmuan, Piang Piang, Tuangkhai, a nung pek kik, Cinmuan in sui to. Senpu. Oh. Nau Khawi in ah baih takin ah a awm ah bawlung nau mat dan in ah, nau tawi dan in ah man ziau hi. Khup Lian. Sawmbawi. Oh, sui kha lo. Piang Piang in dal maw. A lu tawh da. A lai zangah. Oh. Dingte. Dingte. Dingte in a ball a nung ah kai kik kik pah dih. Thaino, Boya, Cinmuan. Oh, Suino in a. Body, ka body tawh ka nek hi ci-in a, ai ciangin a sawn pianteh kici uh ahih manin aw ngah hi. Sawmbawi. Khup Lian. Oh, Boya in dal khia. New Dalkhai lam panin a sawn pian ci ahih manin foul hong sui to ding hi. Thaizai in a om lai minute 10 sungah goal khat hong ngah zo diam? New Dalkhai in hong ngah beh diam? En ding hi hang. Sawmbawi, Sawmbawi in a mai ah damtak a puak to. Oh. Lakthang, Lakthang in Tuangkhai pia, Tuangkhai in ball hong kem. A mai ah Sanga pia, Sanga in ball hong. Khup Lian, ball hong penalty corner sung lusukpih. Khup Lian in thet khia ziau hi. Oh. Bawlung, bawlung khoih kha ing ci-in ah, hih pen foul piak ding hi lo hi ci-in ah Thaizai lam panin ah gen uh hi. Ahi zongin ah Dailu cih pa in ah a khe zong hih kha masa cih hi inteh maw, a gal pan. Mipite in zong thukim mahmah hi maw. Pute nih in zong en gega ahih manin ah a nungah tute bang pau ngam mel lo maw. Hei. Hehpihna tawh a nungah tute na tua ci ot kei vo, no hangin ah hong kigeih mih ding ahi maw. Aw khong ling nuam pian pah maw le. Goi, bawlung poi mah na en vo. New Dalkhai panin ah penalty si pua deuh panin free kick hong suisuk ding hi. Tuangkhai in pia. Khatvei pet dak kik suisuk. Oh! Tuangkhai in ah khatvei sui leuleu in ah goal line tungah leng leuleu hi. Lamtawng, Khup Lian. Khup Lian mai a puak tawh. Mungmang in pia dei. Oi. Oh, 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 oh. Mungmang in bawlung a ngah nak leh New Dalkhai play lam panin ah a tawm pen mi nih in ah delh pah setset ahih manin ah hih final match ah Mungmang pen a deih bangin ah tang thei lo hi. Sawmbawi. Sawmbawi a om tawh. A nung lamah kaih kik leh, oh, sui pha lo kiau. Sawmbawi gim mahmah ta hi. Lamtawng. Sanga in a mai a puak to. Oh, Siankhai. Oi, Dingte tawh. Oh, oh, oh. Dingte. Tu. Tuakkhai in a laizang ah pia. Senpu, Senpu in a lailam ah hoih kei. Aw, Sumdawn zong gim mahmah ta hi maw. Aizawl lam panin out hong lawnsuk ding hi, Sawmbawi in out lawnsuk. Nautuang, Nautuang in a laizang ah Bawnun. Senkhai pia. Aw, pekhia dektak. Pekhia. Hu zawi. Number 11 dena hong lut pen. Nang Sentuang in a Piangpiang sukha ahih manin foul ngah hi. A Piangpiang in suih ding hi. Piangpiang pen New Darkhai lam panin a free kick suih dingah a muan penpen uh hi in a, a khe zong a tikhia mahmah in a, naupang lai mahmah ahi hangin a siam mahmah hi. Piangpiang in hih goal sungah hong sui diam? Piangpiang, Piangpiang. Oh, tawmcik khat sang lo deuh. Ahih manin out a sut lo ding hi Lamtawng. Hih puai ah a siam penpen man of the match om ding a. Tu Dingte kifit tawm mahmah ta. Bei kei ta ahih manin a lut leh lutkhia. Lutkhia kha ahih manin hong tuk hi. New Darkhai lam panin ah number 29 Lianpi a lut dingin ah a kawng dom in ah a lu khoih to in ah a kihingsa in om hi. Tua khit zawh ciangin ah Domuanthang zong a lut dingin ah a kihingsa in om hi. Kua hong pusuak ding hiam en ding, en ni. Lianpi bek lut phot ding hi. Lianpi pen zani Heilei FC tawh kimuhna ah New Darkhai in penalty a ngah nading a, Heilei penalty kuan ah a kituk pen Lianpi hi maw. Dingte in tawmvei hong kimawlsak lai vo ci-in ah, tawmvei hong kimawlsak lai vo ci ahih manin ah, mi ngai ding pen zong nai lo kha di. Ahi zongin ah Suinawng pusuak in ah Lianpi pen hong lut veve ding hi. Lianpi a ding khutbetna gingtak in ah. Dingte pen, Dingte pen tawmvei pusuak phot ding, tawmvei pusuak phot ding, nang den a na se nai ciang a. Dingte tawmvei hong pusuak phot ding in ah, den ciang in ah lut kik ding hi. Sawmbawi lam a sui to, Piangpiang in a lut a phu, na sawm kha. A square tu. Nai cin nading minute 5 zong om zo nawn lo hi. A om lai minute 4 sungah New Darkhai in hong khak suak zo diam? A zai in goal hong ngah beh zo diam cih pen tuni 2026 champion ding tua in hong kitelsak ding hi. Mipi lam panin ah a om lai minute 4 sung aw a ngaih zawzaw in ah zo ding uh hi. Sangpi, sui to ziau ei. Oh. Cinmuan, Cinmuan pen a tangval lai sangin a pa pit khit ciang kifit zaw hi. Muma. Oh. Khuplian in a out lo suk sawm boy. Oh. Tualkhai. Khe dan. Siam mahmah maw. A kalkawm ah kithum kik ei. Bawlung player khat a dingin a kalkawm ah kithum cih pen na koi mahmah maw. Oh. Out. Lak thangin a out kik kik hi. Belina. Tawng a kheu. Tak uh kibat khai manin a zat player khat hong teuh suk hi. Mi kilaih ding. Sanga pusuak in ah Muanthang hong lut ding hi. Pu Minthang zong kifit mahmah hi maw. Minthang kifit mahmah hi. Dena hong lut thak Siantuang hi a kituak khiat pen maw. Minute 3 na cin a change pu kipia ding hi. Aizawl lam panin ah number 11 pusuak in ah number 9 hong lut hi. Tulaitak a neih lai minute 3 sungah taiset deihtakin ah goal khat ngah ding hanciam uh hi. A bekte pusuak in ah hong kah ta uh hi. Tulaitakin ah Lamtawng, Lamtawng a mai-ah puak. Oh. Mida khaina a ong suk ding hi. Khaina uh. Pian. Khaina uh, khaina uh, ma puak. Muanthang. Muanthang na ma pen thatak ke. Oh, onside e. Lianpi tak tuai Muanthang ngah lai. Ong cross suk e. Oh. A nungah pia kik ei, Lianpi tawh, tua tegel pen den ang lut thak tegel, tua nasia luai Lianpi. Oh, ngah lai, oh, sawn tuk kha cei lawng. Hat lua, kifit lua. Khuplian. Tawngkhai in a nungah piangpiang pia ziau. Dingte. Tuangkhai in a goal a sui to ziau. Oh! Tuangkhai in a goal a sui to ziau ahi zongin ah. Laiza keeper pa Tuangkhai in a baih takin man ziau hi. Minute 1 sangin ah tam zaw. Ui! Dailuci ten na cin a change pu minute 3 pia in ah minute 1 sangin ah a tam zaw nawn lo. Om lai hi. Tua ahih man ciangin ah hehpihna tawh mipite kuamah kuan sungah lut lo ding hi hang maw. Den in ah thapia ding a kiging tek i hih manin ah mipi kuan sungah lut lo ding zong thapiakna nam khat hi. Man ta e. Kuamah kuan sungah lut lo ding. Kuamah kuan sungah lut lo ding. Kuamah kuan sungah lut lo ding. Ok, kuamah kuan sungah lut lo ding. Kuamah kuan sungah lut lo ding maw. 2026 Zomi Cup champion New Dot Kai. Lungdampih mahmah hang e. Kimawlna hoih mahmah le siangtho mahmah in ah hong man in ah New Dot Kai FC a dingin ah goal khat bekbek dingte in hong ngah hi. Hehpihna tawh player-te a laizangah hong kigawhsak kik un maw. New Dot Kai lam panin ah goal khat hong ngah dingte pen hih puai-ah man of the match hi ding hi. Ahi thei bangin ah a mailam zong huh in ah a nung lamah a kisap ciangin ah zong tuaksak in ah New Dot Kai in champion a ngahna hih puai-ah gualzawhna amah a hoih pen in ah New Dot Kai a dingin kimawl ahih manin ah Pu Lam Kim in ah man of the match pia hi. Khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni, dingte. Ok. Nakpi-in lungdam piang ei. Player-te hehpihna tawh laizangah hong kigawhsak kik un la. Khut na kipat lai uh a na kilet dan uh in ah khatvei hong kiletsak kik un maw. Mipite zong kuamah kuan sungah lut se lo in ah hong awtsak na hih manin nakpi takin lungdam hi. Tu in ah letsong piakna tawh zom to ding hang a, hunte Sia Siam Lian in ah a ban a ban in ah hong zek to ding hi. Hehpihna tawh mipite in ah i tutna ei nin ciat kaikhawm ding hi hang maw. Mipite, kua mipite i tutna ah nin bei siang hiam en ding hang maw. Koikoi a bei siang ding lam en ngei. I tuithawlte, i giate a ciah khit a mangngilh om le zong topsak in ah. New Dot Kai. Ok. Player-te kuan nawl lam na nehsak zo un la, mipite a sungah na lutsak kei un maw. Ok. Paiza zong hoih mahmah hi maw. 2014 khit ah a sang pen hong tun zong hi kha ding a, tukum Paiza in lelh nei het lo in ah final puai ah New Dot Kai goal khat goal bem tawh hong lelh ciang bek hi. Player-te zong hat mahmah in ah thupi mahmah hi. Siam. A sel wei.